Dawtmi nulepa unau hna nan dam cio hna maw? Lencung tlang channel lunglawm in kan i don hna. July ni 27 sanlei thawngchimnak cu kan ṭhan cang lai. Thonghnih 23 thimnak caah sac nih Chin ramkulh ah timhtuahnak a ngei. Sac nih tuah a timhmi thonghnih 23 thimnak ah timhtuahnak caah Chin ramkulh chung khuapi ah Lawaka le GAD zung rianṭuantu pawl hna nih chungkhar cazin an check tiah theih a si. Cozah zung ah rian a ṭuanmi pakhat nih phu 15 hrawng ṭhen in nifatin innkip ah cazin an la. Lawaka cazin he aa khat le khat lo zong an zoh chih. Hmapundin cazin he aa khat le khat lo zong an zoh chih. Peng zakip chungah tampi he an cazin an la lai. Timhtuahnak caan hi thlakhat a si lai tiah Zalen ah a chim. Cucaah Mindat Kanpalet khuapi in khuate lei ah a zammi hna kha khuapi ah rak kai ṭhan dingin sac nih cun an ti chih hna tiah Zalen nih cun thawngtheihnak a tuah chih. Sac nih sual innak a tuartermi hna cungah CJDC nih duhlonak a langhter. U Jim Min, U Zeya Taw, U Hla Myo Aung le U Aung Tura Zaw minung pali hna cu sac nih thihnak a intermi hna cungah Chinland Joint Defense Force CJDC nih cun fakpi in duhlonak a langhter. Hramhram uknak a hram in bawmh a si tiang dothlennak kan tuah lai tiah a thanh. Sac nih ram chungah hramhram in rampi uknak a lak ka in kan Chin ram chungah raltuknak sualnak lei in sualnak ngeilo mipi sinah vui tampi sualnak a buar cang tiah a ṭial. CJDC cu Chin ramkulh chungah CNA, CNF telh in Chin ramkulh chung hriamtlai phu phu 18 fonh in dirhmi a si lengah vawleicung ramkip phung a hmangmi phu zong a si. Sac nih thil tuahmi ruangah mipi nih lamkip ah ralhrang sac doh dingin CNO, CNF nih cun forhfialnak a tuah. Myanmar ram uknak hramhram in a latu ralhrang sac phu thil tuahmi cungah tlangcung hriamtlai phu hna le ramchung ramleng Myanmar rammi hna nih mah le ti khawh tawk lamkip cio in ralhrang sac dohnak tuah hna usih tiah CNO, CNDF nih cun July ni 26 ni ah a thanh. Cun ramdang phu hna zong nih democracy phu a len khawh nakhnga mipi lei ṭang in thazaang kan pe u tiah forhfialnak zong a langhter. U Jim Min, U Phyu Zeya Taw, U Hla Myo Aung le U Aung Tura Zaw hna cu sac nih hramhram in thahnak cungah CNO CNDF nih cun atu bantukin cathanh an chuah hi a si. Atu bantukin ralhrang sac nih thihnak a intermi hna cungah CNO CNDF nih fakpi in duhlonak kan langhter i anmah pali tar in ram le miphun caah nunnak a pemi zapi te hika hmun in upatnak sang bik kan i pek hna tiah an langhter chih. Mipi le rampi karlak tlukrualnak caah democracy upa minung pali hna cu sac nih hin kan thahmi hna a si tiah an langhter. Myanmar ram democracy a ngah khawh nakhnga cawlcangtu a simi Ku Kyaw Min Thwin, Ku Jin Min le Ku Phyo Zeya Taw tel in minung pali hna cu phungning tein kan zulhtermi hna an si i anmah pawl cu vui tampi thih ding sualphawtnak pek an phu tiah sac biachimnak nawl ngeitu Major General Zaw Min Thwin nih cun press conference ah a chim. 88 siangngakchia hruaitu Ku Ju Min le NLD party palai hlun Ku Phyo Zeya Taw Taw nawlpeknak ruangah a thimi sualnak ngeilo mipi le temhinnak a tuarmi aiawh in biaceih zung nih a dotdot in bia a ceih hna i thiding sualphawtnak pek a si bantukin biaceih zung ah bia-alnak nawl le zaangfah halnak nawl le chungkhar he tonnak nawl an ngei tiah a chim. Kyaw Min Htun nih an buarmi sualnak hi a dang thihnak nawl chuahmi pawl he tahchunh ahcun vui tampi thihter ding an si. Mah kong hi pumpak huatnak ruangah tuahmi a si lo. Mipi tampi nih tlukrualnak an hmuh khawh nakhnga le mipi le rampi karlak ah tlukrualnak um khawh nakhnga kan tuahmi a si tiah a chim. Hramhram in uknak a latu sac nih 2021 February nikhat thawk in duhlonak a langhtermi ngakchia tal in minung 1900 leng an thah cang hna i an lu ah meithal in tin in hramhram in an kah hna. Sac nih an thahmi hna minung pali ruak cu atu tiang an chungkhar nih hmuhnak nawl an ngeih lo bantukin zei bantuk in dah an thah hna ti zong theih a si lo. A thimi pawl hna an ruak kong he pehtlai in chungkhar sinah kan pek lomi hna hi thongbawi pawl nih tuahnak nawl an ngeih ning tein kan kalpi a si ko tiah an chim fawn. Atu bantukin democracy a lennak hnga a cawlcang tu thah an sinak kong cungah ramchung dothlennak phu tampi hna le Asian tal in vawleicung ram kip hna nih duhlonak an langhter. Hramhram uknak hrawh cikcek dingin kahdohnak kan tuah lai tiah KNU, KNPP, CNF, NUG, ABSDF le CRPH nih cun an thanh. First hramhram uknak hrawh cikcek dingin kahdohnak kan tuah lai tiah KNU, KNPP, CNF, ABSDF, CRPH le NUG nih cun July ni 26 zan ah khan cathanh an chuah. Ralhrang sac nih U Jin Min, U Phyo Zeya Taw, U Hla Myo Aung le Ku Aung Tura Zaw hna cu sualnak inter an si cang tiah July ni 24 ni ah thawng an thanh i cu bantuk thil tuahnak cu upadi he aa kalh bakmi hramhram in mithahnak a si tiah an cathanh ahcun an langhter. 2021 February ni 9 Naypyidaw ah mah Htwe Htwe Khing hna cu meithal kuan taktak in a lu ah an kah hnu thawk in nifatin phunglo ningin mithah an tuah lengmang mi hi ngaihthiam awk tlak a si lo. Chankhat hnu chankhat in mipi an thah lengmang i a hlei khun in mitlawm u a simi tlangcung hriamtlai phu hramhram in an thahmi zong hi kan fehter tiah Pu Fonh cathanh ahcun an langhter. Ralhrang sac he biaruahnak in a phi kan kawl lai tiah ruahnak a ngeimi tlangcung hriamtlai phu cheukhat hna le ramkhel lei party hna zong nih sac dirhmun taktak hi i fian caan a si cang caah ramkhel lei party hna, dothlennak phu hna le ramchung ramleng Myanmar mipi hna nih lungrual tein hramhram uknak cu hrawh cikcek dingin kan sawm hna tiah an cathanh chungah cun an langhter chih. Ramdang phu le hawikom ram hna zong nih ramkhel sining in a kal lomi sac sualphawtnak le phihkharnak tuah chin lengmang dingin le dothlennak tuahmi phu pawl hna hmualngei tein bawmhchanhnak tuah dingin bawmhnak bawmhhalnak zong an tuah chih. Mipi dothlennak ah aa telmi cu Francis hramhram uknak hrawh cikcek in federal democracy ramkomh ser ding timi kha dothlennak phu pawl nih zapi nih hin kan i timhmi a si kha a fiang tuk chin lengmang tiah a langhter chih. Mipi zapi thazaang, ramkhel lei, raltuknak lei, ramkhat le ramkhat pehtlaihnak lei, uknak lei a lamkip in Francis hramhram uknak a rannak in kan hrawh khawh nakhnga hnukil loin lungrual tein kan do rih ko lai tiah biakamnak zong an tuah chih. Dimosu peng Dawngngan khua ah umhmun a khuarmi ralhrang pawl hna cu tualchung hriamtlai phu nih an kah hna caah ralhrang lei in minung pathum an thi i tam taktak hliamhma an pu. Kihir ramkulh Dimosu peng Dawngngan khua ah umhmun a khuar in ummi ralhrang pawl hna cu Dimosu le local PDF hna le ṭangṭi phu fonh hna nih July ni 26 chun suimilam 12 hrawng ah khan an va kah hna i cu an kah hna ahcun ralhrang lei in minung pathum an thi i hliamhma a pumi zong an tam tak tiah mipi vengtu ralkap a simi Dimosu PDF nih cun cathanh an chuah. Mah kahdohnak cu suimilam pakhat chung hrawng a rau in tualchung hriamtlai phu lei zong in minung pahnih fak tuk loin hliamhma an pu tiah theih a si. Mah kahdohnak hi ram caah nunnak a pemi pasalṭha minung pali hna U Phyo Zeya Taw, U Jim Min, U U Tura Zaw le U Hla Myo Aung hna ca i kan tuahmi a si i hi bantuk in hramhram in uknak la i mipi si lo nung tuk in a thattu ralhrang pawl hna hi a dih dongh tiang an ci kan phih hlan lo kan doh hna lai tiah Dimosu Local PDF nih cun an langhter chih. Sakan peng ah Pyisawṭhi phu pawl i tel in an rak i citmi mawṭaw hna cu tualchung hriamtlai phu hna nih an kah hna i Pyisawṭhi chungtel minung pali zong an tlaih hna. Sakan ramṭhen Sakan peng Cuaipung khua in a rak chuakmi sac kuttang rianṭuantu a simi Pyisawṭhi Duhṭiah Khongsawng, Ojo min tal in tualchung mi hna le Pyisawṭhi phu pawl hna nih an rak i citmi mawṭaw pakhat cu July ni 26 zanlei suimilam 11 hrawngah tualchung hriamtlai phu hna nih cun an kah hna i cu mawṭaw chungah cun minung 14 um in tualchung mi sawsawh minung pahra an i tel i Pyisawṭhi chungtel minung pali an i tel. Mah tualchung mi sawsawh minung pahra hna cu an thlah hna i Pyisawṭhi minung pali tu hna cu an tlaih hna tiah theih a si. Ṭhijan le Indo aa tonnak hmun ah sac ralhrang phu hna cu tualchung hriamtlai phu hna nih an kah hna caah ralhrang lei in minung panga an thi. Sagaing ramṭhen Ṭhijan peng le Indo peng aa tonnak hmun hna i a rak rami ralhrang pawl hna cu July ni 26 ni ah tualchung hriamtlai phu hna nih an kah hna caah ralhrang lei in minung panga renglo an thi i minung panga renglo hi fak ngaingai in hliamhma an tuar tiah theih a si. Ralhrang pawl hna hi minung 75 hrawng si hna in Indo peng Cawngkung khua in an rak chuah lio ah hin Ṭhican peng i ummi tualchung hriamtlai phu hna nih hin an kah hna hi a si. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in ralhrang pawl nih an thahmi hna ram pasalṭha minung pali ca i lehrulh chamnak caah tiin Yi peng i ummi ralhrang kaih pakhat cu tualchung hriamtlai phu a simi MSRO hna nih an va kah hna caah cu an kah hna ahcun ralhrang lei in minung pakhat a thi tiah theih a si. July ni 26 ni kahdohnak ah sac ralhrang lei in minung 49 an thi i mipi vengtu ralkap minung pathum an nunnak a liam tiah Yangkung Khatit Media nih cun a langhter. Mah ralhrang minung 49 a thimi hna hi Shan ramkulh chungin minung pahnih le Sagaing ramṭhen chungin minung 47 hna an si. Mipi vengtu ralkap minung pathum an nunnak a liammi hi Sagaing ramṭhen chungin an si. Kan thawng chimnak cu mah vial kan ngol rih lai. A dih dong tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Lengcung tlang channel dirkamh i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run in chum tuah lai. Chungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law. Leng khat ṭhu vanva bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tin te tik cun e, kan kir ṭhan lai.